É como é pessoal, nhos ser ben-vindu li nes kanal, N ta konvida nhos a inskreve, poi gostu, partilha, dexa kumentáriu pa fortifika. Ta kumesa ku novidadi di nha manu Edgar Gomes, el ki djunta ku MC Prego Prego nes parseria muzikal ki ta ben ku nomi di Seja Feliz. Apenas teaser, mas ta da pa xinti ma ta ben ser un grandi filmi. Nhos akunpanha. I dja es tene data markadu pa lansamentu, dia 9 di fevereiru. Kenha tanbe ki tene novidadi pa sai é MC Panki, el ki na mumentu sta na Purtugal ta pripara es novu trabadju ki parti ta ser gravadu na Buraka i ki ta konta ku partisipason di kenha? Seba, izatamenti, diretamenti di Merka pa Purtugal, Seba ta faze parti di videoclip di MC Panki ki tanbe ta konta ku si nomi dentu di un di kes versu des novu funaná di panki, ki si produson di videoclip sa ta dikore y tudu ta indika ma ta ben ser firmi. Antis di tirmina es prugrama N kre aprizentou novu trabadju di Flow Vares. Múzika ta ben ku titlu Djan Bai. Izatu, múzika muitu ben konsebidu, ten aval y pur isu N ta konvidau dipos des vídiu pa pasa na Flow Vares pa bu inkontra Djan Bai y Da play dexa bu opinion la. Djan bai, djan flaba bo minina mundu ten volta. Ya pessoal kel é novidadi kriolu nta spera ma nhos gosta nhos pasa li sempre y sempre ta ten novidadi na kanal sta mas kuza li ki si kalhar inda bu ka odja nton pasa na kanal y odja la videos ki inda bu ka odja pa bu fika a par di ultimus lansamentu ok one love.